Chłopaki, błagam, pomóżcie mi, cały czas ktoś za mną chodzi. Czemu byśmy mieli to zrobić? Ty jesteś jakiś głupi? Jasne, że pomożemy. Idzie. Wypierdalaj od niej, bo... Zane? Co ty kurwa odpierdalasz? Ryan, to nie tak. Za mną. Kim oni dla siebie są? Rodzeństwem O Jezu, BTW, dziękuję za uratowanie. nie ma problemu. A znasz ulicę Cipową, bo tak jakby wyprowadziłam się tu z mamą i jestem tu jakaś godzinę. Jasne, mieszkam na tej samej, chodź. Noach, możemy zrobić przerwę, strasznie boli mnie kolano. Noah. Jesteśmy... Noah, dziękuję, serio. Luz? Właśnie, jak masz na imię? Ruby? Śliczne imię, ja już muszę iść. Okej, dziękuję. Kurwa, nie chcę tam wracać, mama znów pewnie najebana. Właśnie. Przecież ja nie wzięłam numeru od Noacha. Ale w sumie wie, gdzie mieszkam.